А сега специјално за вас панкот од македонските тротоари Флукс! Да си земат награда за особен придонес и развој на македонската алтернативна сцена исто така. Ей, то... Доле. Дека панкер ради која. Да. Оли, кажа нешто за награда. Фала Богу. Панкерски се браво, аплауз за Флукс! Сега вајде ке се наместат и ке ги чуеме следно Флукс. Сега бате, сега рок е музиче, сега. Добро вечер, луѓе. Фала бла за наградата. Не. Вокал монитори малце ако можеш да појачеш. Правец X.
Neka sakaš. Svidim još jedna pesma. Ej čovjeku. Ej čovjeku, sredoši se vjela, to je naša krivica, poredi kone, to ništa mi ne kažu, a posebno predoberovanje. Srce planini, betoniranje, ulice, crpenjeno da se nadulje. Čovjek od sam kada se diži pobrzo. I ja stavamo velike neseke, cijelo se smrtava opako. I ja stavamo meni što ne more, zove se, a misli koji su mi ja.
preživjela to. Naša kreća povedi govore, to ništa mi ne kažu, a posebno predovanje. Mači život i dobivanje, to je golema industrija. Pomeno pod naših drugih životi, poprvaka mesarnica. Znamo velike nesreće, sve se dobro opako. Znamo veli što ne vole, čovjek se rovijske kuracovja. Hvala Bogu, Luja. Hvala Bogu, Bogu, što naš.